Ikan kecil, ikan arwana. Salam sapa saya ucapkan. Assalamualaikum hadirin semua. Jahit bapak bapak. Dari kelas 11 IPS 2 Kurang nangis, Pak. akan mempersembahkan teater musikal yang berjudul Lancang Kuning. Selamat menyaksikan. Adapun cerita Lancang Kuning ialah cerita yang berasal dari kerajaan yang berada di Bukit Batu, wilayah Kabupaten Bengkalis. Kerajaan ini diperintah oleh raja yang bernama Datuk Laksamana, serta dibantu oleh dua panglimanya yang bernama Panglima Hasan dan Panglima Umar. Panglima Umar adalah seorang panglima yang dipercayai Datuk Laksamana untuk menyampaikan segala persoalan yang terjadi di kerajaan. Di suatu masa, para daerah kerajaan sedang menghibur Datuk Laksamana. Panglima Hasan dan Panglima Umar pun menghadap kepada Datuk Laksamana. Lancang kuning, lancang kuning berlayar mana, hai berlayar mana.
Banyak bunga-bunga istana. Ada bunga baru nampaknya. Maafkan hamba. Ampun tuanku. Oh, dari mana kamu kuning? Patik semua baru saja dari upacara persembahan lancang kuning tuanku. Oh, iyalah. Baiklah tuanku. Di tempat lain, Panglima Hasan dan Bomo sedang membicarakan sesuatu. Bomo, aku nak minta tolong padamu. Tolong apa Panglima? Aku nak minta tolong untuk sampaikan hasrat aku untuk meminang Zubaidah. Baiklah, jika itu hasrat kau, maka saya akan sampaikan ke Zubaidah. Baiklah. Bomo pun datang ke rumah Zubaidah untuk menyampaikan pesan dari Panglima Hasan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bomo, masuk. Ada hal apa kau kemari? Apakah Datuk memanggilku ke istana? Tak, saya di sini nak mencari Zubaidah. Oh, Zubaidah. Oh, Zubaidah, kejam Zubaidah? Iya, Maji, ada apa? Aku nak bertemu di kau nih. Ada hal apa yang membuat kau datang kemari, Bomo? Begini Zubaidah, saya ke sini nak menyampaikan hasrat dari Panglima Hasan. Bahwa ia nak meminang kau Zubaidah. Apakah kau menerima pinangan beliau? Kau macam tu, berilah saya tempo untuk menjawabnya, Bomo. Baiklah Zubaidah, jika itu jawaban kau, maka saya akan sampaikan ke Panglima Hasan. Oh begitu, saya permisi dulu. Minang, Zubaidah. Assalamualaikum. Keesokan harinya, para pembesar Bukit Batu sedang bermain bola takraw di lapangan yang tak jauh dari sungai. Di saat yang bersamaan, para gadis desa, Zubaidah dan Tata sedang berjalan hendak pergi memandi ke sungai. Tanpa sengaja, Zubaidah terjatuh ke dalam sungai. Namun akhirnya, Zubaidah diselamatkan oleh Panglima Umar. Setelah kejadian itu, Zubaidah suka termenung. Mandi tak basah, makan tak habis, tidur pun tak lena. Hanya termenung saja yang dilakukannya. Nampaknya sehari suntuk nih kau termenung. Macam mana menanggung beban yang berat? Memang berat beban yang saya tanggung, Makcik. Beban apa tuh Zubaidah? Katakanlah pada Makcik. Suatu beban bagi saya sebelum dapat bertemu dengan orang yang telah menyelamatkan nyawa saya di kemalangan di atas air. Macam tahulah teratai siapa gerangan ni. Datuk Umar kan? Macam-macam dia kau ni. Oh, Panglima Umar yang kau maksud. Tadi aku ada berjumpa dengan dia. Dia menanyakan kabar kau. Benarkah, Makcik? Lalu apa katanya? Itu saja yang dia tanyakan.
aku ajak dia kemari, tapi dia hanya tersenyum. Alangkah baiknya kalau Maci ajak dia kemari. Dapat juga dapat terima kasih atas jasa-jasanya yang kayak gitu. Oh, itu kan susah kan. Nanti bila aku jumpa dengan dia, akan kukatakan. Kan? Betul cakap teratai. Panglima Umar rupanya. Ya. Tak lama setelah itu, Panglima Umar pun datang ke rumah Mak Inang di saat Mak Inang tak ada di rumahnya. Mainang. Oh, Mainang. Siapa? Ayo. Datuk. Jomlah duduk. Mainang ada? Mak Inang, dia ke istana Datuk. Kalau begitu tak apalah. Tadi dia memesan saya kemari. Jadi kalau dia tak di rumah biarlah saya minta diri dulu. Terima kasih. Datuk, Ya. Terima kasih. Datuk. Ya. Sebenarnya saya lah yang nak berhajat nak berkata sepatah dua kata. Silakan. Hajat apakah yang kau perang selama ini? Sebenarnya saya nak berterima kasih karena jasa Datuk yang telah menyelamatkan nyawa hamba kemalangan di atas air. Terima kasih Datuk. Janganlah saya dipanggil Datuk. Bolehkah begitu? Dipanggil Abang. Mesra bukan? Ya Bang Umar, sebelum abang datang rasanya tak sabar menunggu. Pakai burung lepas yang sangkar. Ya kan Zubaidah. Izinkan Abang meminang kau untuk menjadi permaisuri Abang di istana. Bang, atas kebaikan hati abang, Zubaidah terima pinangan abang. Terima kasih Zubaidah. Ya Bang. Di sisi lain, Panglima Hasan sedang merisaukan jawaban dari pinangannya ke Zubaidah, yang sebenarnya ia lebih dulu meminang Zubaidah sebelum Umar. Bomo, apa hal Zubaidah belum saja kasih kabar ni? Hahaha. Mestilah sabar. Zubaidah bukan yang menolak pinangannya Datuk. Dia hanya meminta tempo bukan? Tempo punya tempo. Nanti masuk angin. Bagaimana saya hantar tu Bomo untuk bertanya balik? Kalau hamba lagi yang bertanya, tentu jawabannya kelak serupa juga. Pada pendapat hamba, boleh Datuk pergi sendiri, tentu lebih terang dan nyata. Baiklah. Sayang seribu sayang, niat hati Panglima Hasan nak menikahi Zubaidah pun hancur berkeping-keping. Tak lama, kabar pernikahan Panglima Umar dengan Zubaidah pun tersebar luas. Dengan bismillah kalimah penuh berkah, semua rakyat merasakan bahagia melihat pasangan kedua mempelai. Sungguh indah pengantin diraja, wajah tampan segak dan bijaksana, putra bersedia melakar cahaya. Panglima Hasan pun meradang. Dia terus mencari cara untuk memisahkan Zubaidah dengan Panglima Umar. Tetapi takdir berkata lain. Cinta Panglima Umar dan Zubaidah tak goyah diterpa badai. Hingga Panglima Hasan tak dapat berbuat apa-apa lagi. Dengan akal busuknya, Panglima Hasan menyuruh Bomo menyampaikan kepada Datuk Laksamana untuk membuat lancang kuning untuk mengamankan semua perairan Lanu. Yang menjaga Sarak, apa hal kau mari buru-buru menemui Datuk kau ni? Izin bicara Datuk. Bolehkah saya nak cakap? Cakaplah. Saya kesini nak menyampaikan saran dari Panglima Hasan. Apa pasal tu? Panglima Hasan nak dibuatkan lancang kuning untuk mengamankan semua perairan Lanu kita ni. Kalaulah si Panglima nan gagah tu yang nak usul, setuju sangat. Atas perintah tuanku, akan patik pastikan kapal itu telah dibuat untuk belayar.
karena lancang kuning merupakan ide yang cemerlang. Baiklah, si Hasan itu sendiri yang mengurus. Soal biaya, biar kami yang urus. Sampai kelak pesan ini kepada dia. Baiklah Datuk, perintah segera Bomo laksanakan. Apa yang disampaikan Bomo diterima oleh Datuk Laksamana, sehingga lancang kuning dikerjakan siang dan malam. Setelah lancang kuning hampir selesai, tersebar berita bahwa Batin Sanggoro telah melarang para nelayan Bukit Batu untuk mencari ikan di Tanjung Jati. Datuk, hamba dengar bahwasanya Batin Sanggoro telah melarang para nelayan menangkap ikan di Tanjung Jati. Iya Datuk, hamba pun menangkap hamba itu pula. Kalau macam tu, Datuk perlu kepastian. Siapa kira-kira yang bisa diutus bertemu Batin Sanggoro di Lingga? Mohon bicara Datuk, macam mana kalau Panglima Umarja yang diutus untuk bertemu Batin Sanggoro? Gagah dan pandai berpedang. Jika tak salah Panglima Umarja yang pergi. Kalau macam tu, sampaikanlah pesan ini kepada dia. Junjung tinggi titah Datuk. Bomo pun menyampaikan tugas yang diberikan tersebut kepada Panglima Umar untuk pergi menemui Batin Sanggoro di Lingga untuk menanyai atas larangan tersebut. Hal ini merupakan siasat penuh rasa api cemburu Panglima Hasan untuk menjauhkan Panglima Umar dengan istrinya Zubaidah. Dinda, doakanlah Kakanda selamat pergi dan selamat kembali. Doa Zubaidah selamanya untuk keselamatan abang. Maaf lahir dan batin kiranya Zubaidah memiliki kesalahan. Zubaidah, janganlah cakap begitu. Abang pergi bukannya lama, hanya ke Lingga saja. Jangan bersedih, Bang Umar nak belayar. Tak baik bila dihantar dengan air mata. Entahlah, teratai. Bukannya kusengajakan. Teratai, sepeninggalanku, lihatlah Zubaidah dan datang-datanglah selalu ke rumah. InsyaAllah, Bang. Kau juga Hasan, tengok-tengoklah Zubaidah. Jangan risau, kita akan saudara. Terima kasih Hasan. Sama-sama. Maka berangkatlah Panglima Umar ke Lingga dengan diiringi tangisan istrinya Zubaidah. Tak lama setelah kepergian Panglima Umar, Datuk Bendahara kembali menyarankan pernikahan Datuk Laksamana dengan Putri Nilawati. Semenjak Zubaidah kahwin, istana ini gelap bagaikan bumi kehilangan matahari. Ampun tuanku, pada pendapat Patik, rasanya tak boleh dibiarkan istana ini gelap sepanjang masa. Apa maksud Datuk Bendahara ni? Tuanku, kalau ada yang patah, pasti bisa dibetulkan. Dan kalau ada yang hilang, pasti ada yang ganti ya. Adakah itu soal lama yang Datuk ulangi? Kiranya ada persetujuan tuanku. Mulai juga kita meminang Putri Nilawati, putri dari Raja Martapura itu tuanku. Telah berkali-kali Datuk meminta persetujuan engkau. Kalau macam tu, pergilah Datuk Bendahara ke Langkat untuk memberitahu atas perkahwinan ini. Atas perintah tuanku, akan Patik laksanakan. Panglima Hasan, Datuk utuskan engkau untuk peminangan. Buatlah persiapan, gunakanlah lancang kuning untuk pergi ke sana. Junjung tinggi titah. Setelah keluar dari ruangan sidang, Panglima Hasan pun langsung pergi mencari Bomo. Panglima Hasan mengancam Bomo untuk bersekongkol dalam tujuan buruknya. Tubomo, saya nak minta pertolongan yang terakhir dari Tubomo. Pertolongan? Apa lagi Datuk? Saya nak membayar hutang malu yang tercoreng kepada saya. Hamba kurang paham Datuk. Saya nak persembahkan kepada Datuk Laksamana. Katakan bahawa lancang kuning telah dua kali dibatalkan daripada hendak belayar. Maksud Datuk? Lancang kuning meminta kurban dari darah perempuan Butik Sulung. Kalau tidak, pelayaran akan terkendala dan Datuk Laksamana akan mendapat bencana. Darah perempuan Butik Sulung? Ya, maksud saya Zubaidah. Zubaidah? Ya, Zubaidah. Hamba tak berani Datuk. Hamba tak pernah membawa pesan dusta ke bawah dunia.
Lagipun, bukankah Zubaidah itu istri dari sahabat Zubair Datuk? Tubuhmu, telah berapa kali saya meminta pertolongan dari tubuhmu, tetapi pembohong. Ilmu tak paham semata-mata karung, dan akhirnya saya yang putih mata. Saya telah ikhtiar dengan sedaya upaya, tetapi apa? Kalau tubuhmu tak ikut pesan saya akan semal lancang kuning dengan darah tubuhmu. tolong jangan bunuh saya. Baiklah, saya akan laksanakan perintah Datuk. Malam ini, tepat 15 hari bulan purnama. Malam itu, lancang kuning akan diluncurkan ke laut. Di balai-balai, telah banyak pemuka kerajaan dan penduduk negeri untuk menyaksikan peluncuran lancang kuning tersebut. Semua penduduk negeri bergembira terkecuali Zubaidah, karena suaminya Panglima Umar sudah 1 bulan pergi, dan sampai saat ini belum juga kembali. Dan karena itu, ia tidak pergi menghadiri acara peluncuran lancang kuning. Tetapi, keanehan pun terjadi. Ampun Tuanku yang mulia, lancang kuning tidak bisa diluncurkan Jika apa, Bobo? Katakanlah. jika lancang kuning diluncurkan, maka harus ada korban. Korban berapa ekor kerbau ini bukan, Bobo? Bukanlah kerbau yang bakal jadi korbannya, tetapi darah perempuan punting sulung yang bakal jadi korbannya. Beritahu bahwasannya peluncuran lancang kuning diundurkan sajalah. Baiklah Tuanku. Dengar sini semuanya. Lancang kuning bakal diundur dan kalian boleh pulang semuanya. Hingga datanglah Panglima Hasan dan anak buahnya untuk membawa Zubaidah ke lancang kuning. Waalaikumsalam. Datuk, ada apa? Apa ada berita buruk mengenai suami hamba? Kami kurang periksa, tetapi kami diperintah untuk mengambil Zubaidah karena Datuk Utama hendak berjumpa dengan Tuan Tuannya di Lancang Kuning. Datuk Lasmana, apa hajatnya? Kami tak tahu Cik Puan. Kalau macam tu, sekejap ya. Teratai, kau pergilah sama, temankan aku. Akhirnya Zubaidah dan Teratai pun pergi ke pantai dekat lancang kuning berada. Namun, bukannya Datuk Laksamana yang ditemui, melainkan ajal yang datang menjemput. Mana tuanku? Tak ada nampak pula, Kak. Saya sebagai wakil Datuk memanggil kamu. Teratai, apa kau buat kat sini? Pergi balik. Saya yang membawanya kemari. Datuk, apa hajat memanggil saya? Pengawal, tangkap dia. Kak Zubaidah! Zubaidah, apa yang kau tunggu Zubaidah? Suami kau tu takkan balik lagi. Biar aku menjadi ayah anak kau. Apa? Dasar panglima mengkhianat! Lebih baik aku mati dibandingkan bersuamikan kau. Apa? Jika kau tak ikut apa yang aku ingin, akan kujadikan kau gilingan lancang. Pengawal, tangkap dia. Kenapa hamba yang ditangkap? Saya menjalankan titah Datuk Laksamana. Lancang kuning meminta kurban yang mesti disemah dengan darah perempuan putih sulung. Dan kamu terpilih jadi kurban. Tolonglah ampunilah hamba. Kalaulah hamba ini jadikan tumbal, biarkanlah sampai suami hamba pulang. Pengawal, tolak dia. Maju. Zubaidah pun jatuh ke laut dan terhimpit lancang kuning.
Dan Panglima Umar memerintahkan kepada para penduduk untuk mendorong lancang kuning dan tersisalah pakaian dan potongan-potongan tubuhnya yang bertebaran di laut. Setelah kejadian itu, tidak lama Panglima Umar datang dengan perahu ditambatkan di pelabuhan. Panglima Umar langsung ke rumah untuk melihat istri dan anaknya yang telah ditinggalkan selama sebulan. Tetapi setelah sampai di rumah, rumahnya kosong. Dipanggilnya Zubaidah, tetapi tidak ada jawaban. Bahkan teratai pun tidak ada di rumah. Hati Panglima Umar sudah mulai gelisah, maka ia berangkat ke pelabuhan. Panglima Umar pun berpapasan dengan Panglima Hasan. Hasan, dah balik korbannya. Ada berita baru-baru ni. Hasan, kau tahu tak di mana istriku? Risau betul hatiku sebelum tak jumpa sama dia. Umar, Zubaidah udah jadi korban oleh Datuk Laksamana. Apa? Mendengar cerita Panglima Hasan tersebut, Panglima Umar langsung pergi ke tempat peluncuran lancang kuning. Didapatinya darah berserakan. Alangkah sedih hati Panglima Umar melihat tubuh istrinya itu. Disapunya darah yang ada di tanah itu, serta diusapkan ke muka, serta berkata akan membalas atas kematian istrinya itu kepada Datuk Laksamana. Bang Umar! Teratai, kau rupanya. Dari mana aja kau? Maafkan teratai bang, ini salah teratai. Tak bisa jaga Kak Zubaidah. Ini semua bukan salah kau. Ini semua salah Datuk Laksamana. Abang akan balaskan dendam ini ke Datuk Laksamana. Panglima Umar pun pergi menemui Datuk Laksamana ke istana. Datuk Laksamana! Mana Datuk Laksamana? Apa hal yang teriak ni, Panglima? Datuk Laksamana! Datuk ada dalam istana. Antarkan aku nak jumpa sama dia. Datuk Laksamana! Jangan pura-pura bodoh. Aku dah tahu semuanya. Jangan bohong. Aku dah tahu semuanya. Sekarang kau akan rasakan balasan di atas pedang ini. Baik Tuan. Dengan pedang tajamnya, Panglima Umar yang termakan kemunafikan Panglima Hasan pun berhasil membunuh Datuk Laksamana beserta para pengawal yang menghalangi. Kemudian ketika itu juga Pawang Bomo datang serta menceritakan segala kejadian yang sebenarnya, bahwa yang menjadikan Zubaidah untuk gilingan lancang kuning adalah Panglima Hasan. Tanpa mengulur waktu, Panglima Umar pergi mencari Panglima Hasan. Dari kejauhan, Panglima Umar melihat Panglima Hasan sudah bersiap-siap untuk melarikan diri menuju lancang kuning. Tetapi belum sempat melepaskan talinya, Panglima Umar pun telah sampai. Panglima Umar, apa kabar? Wahai Panglima Hasan, kalau dulu pas kau berangkat aku antar ku tunggu hari ini. Terima kasih Panglima Umar. Wahai Hasan, ku ingatkan lagi bahwa akulah suami dari Zubaidah yang kau khianati. Umar, jangan aku yang kau salahkan. Zubaidah mati ialah titah Datuk Laksamana. Dusta kau aja kau berbanyak. Bomo telah menceritakan semuanya karena kau, Zubaidah dan Datuk Laksamana telah mati. Ini semua salah kau. Kenapa kau yang nikah dengan Zubaidah? Nah, malam ini kau atau aku yang akan mati.
lancang kuning. Dan akhirnya Panglima Hasan dapat ditikam Panglima Umar dan matinya jatuh ke laut. Waktu itulah Panglima Umar melihat ke pantai dan berkata kepada orang yang ada di pantai bahwa ia telah membunuh Datuk Laksamana karena perbuatan Panglima Hasan. Dan Panglima Hasan pun sudah mati di tangannya. Karena itu, ia akan pergi dengan lancang kuning untuk selama-lamanya. Dan ketika sampai di Tanjung Jati, datanglah ombak besar dan angin topan sehingga lancang kuning tersebut karam. Dan ia bersama lancang kuning terkubur di dalam laut Tanjung Jati. Serta kejayaan kerajaan negeri Bukit Batu berangsur-angsur mundur dan akhirnya tinggal setumpuk rumah saja. Jangan dipegang. Jangan dipegang. Sekianlah teater persembahan kami yang berjudul Lancang